Дугуйаҥҥын хаампыт сиригэр долгуну курдук түүнэ Таптыы көрбүт алаастаргар кустук түһэни көччүйэр Кыыламаҥҥар күнүн күлүү Кыраһыабайда күскүү Ханны буолан дьолун түстүү Аналыгар сылдьар Киирбит уугар кэлэр күммүт саҕыллар Уһун суохтарыгар дьикти хоһоон айыллар Кыыламаннар күнүн күлүү Бүгүн биһиги музейбытыгар дьикти дьарык абылаҥар киирэр дьоро күммүт. Дохсун ытыс тыаһынан көрсүөҕүн Хамаҕатта күн эгэлгэ коллекционердар түмсүүлэрин чилиэнин, Нам автоледи уопуттаах уоппарын, Нам улууһугар предпринимательство сайдыытыгар кылаатын иһин хаһаайкатын, улахан дьиэ кэргэн далбар хотунун эйэҕэс эбээтин Лидия Прокопьевна Румянцеваны. Кырата онтон Лидия Прокопьевна туһунан билиһиннэрэр буоллахха, Лидия Прокопьевна 1961 сыллаахха балаҕан ыйын 19 күнүгэр Бүлүү улууһун Күүлэт сиригэр күн сирин көрбүтэ. Кыра эрдэҕиттэн тололор эйгэтин сэргээн көрөрө, урукку араа, урукку араас оҥоһуктары, хартыыналары интэриэһиргиирэ, иһит-хомуос, таҥас-сап бэрийэрин сөбүлүүрэ. Күнү быһа ыаллаах оонньоон, куукулаларыгар маҕаһыыҥҥа сылдьан, ону-маны атыылаһан оонньуур идэлээҕэ. Оскуолаҕа киириэхтэн математика уруогун сөбүлээн, ахсаан ааҕарын ордороро. Кэлин оскуолатын бүтэрэн, атыы-эргиэн техникумун бүтэр, продавец, товаровед идэтин ылан, Нам улууһугар кэлэн ыал буолан оҕо-уруу төрөтөн, сиэннэрин биэбэйдээн, сөбүлүүр идэтинэн 1998 сыллаахха дылы үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Олох уларыйан, араас кыһалҕалар элбэх ырытан көрүүнү оҥотторон, 1998 сыллаахха биир бастакынан индивидуальнай предприниматель буолбута. Онтон ыла күннэри-түүннэри бигэ тирэхтэнээри үлэ үөһүгэр түспүтэ. Туох барыта бастаан саҕалааһыҥҥа ыарахан араас мэһэйдэрдээх буолааччы. Ону ол диэбэккэ тулуурдаахтык, дьулуурдаахтык, харса суох үлэлээбитэ. Билигин Лидия Прокопьевна биир бигэтик атаҕар турар предпринимательство ымпыгын-чымпыгын билэр идэтийбит предприниматель. Иккис дойду оҥостубут Намын улууһун сайдыытыгар кылаатын киллэрбитин учуоттаан 1900 2017 сыллаахха Нам улууһун предпринимательство сайдыытыгар кылаатын иһин знагынан бэлиэтэммитэ. Ону таһынан Лидия Прокопьевна уйан дууһалаах, намчы сүрэхтээх буолан, араас таһымнаах аһымал аахсыйаларга харчынан, аһынан-таҥаһынан кыттан үтүө дьыала дьыалаҕа кыттыһар, сэмэй кылаатын киллэрэр. Улуус республика таһымыгар ыытыллар күрэхтэһиилэргэ спонсордаан сыаналаах бэлэхтэри туруорар. Бу кини дьонун-сэргэтин туһугар ыалдьарын, кыһалларын туоһута буолара саарбаҕа суох. Лидия Прокопьевна дьикти дьарыктаах дьонтон биирдэстэрэ. 1980 сыллартан саҕалаан араас статуэткалары мунньар. Сэбиэскэй кэмнээҕиттэн саҕалаан билиҥҥи кэм араас кэрэ статуэткалара кини дьиэтин киэргэтэллэр. Ону сэргэ үлэтин кытта дьүөрэлээн араас дойдуларынан күлэйдиирин олус сөбүлүүр. Бу сырыыларыттан хайаан да туоһулаан сувенир ылынар, онто эмиэ туһунан коллекция. Ити курдук биһи ортобутугар көрдөххө үлэни эрэ өрө тутар дии саныыр дьоммут араас дьикти дьарыктаахтара киһини үөрдэр. Бүгүн биһиги убаастабыллаах Лидия Прокопьевнаны бу улахан тус коллекциятын аһыллыытынан итиитик итинник эҕэрдэлиибит. Уонна өссө даҕаны коллекциян кэҥии-хаҥыы турдун диэн баҕа санаабытын этэбит. Билигин тыл барар Марина Викторовна Обутоваҕа Нам улууһун муниципальнай тэриллиитин баһылыга солбуйааччытын. Үтүө күнүнэн убастабыллаах Лидия Прокопьевна, убастабыллаах бу кэрэни өйдөөччүлэр, сыаналааччылар, биһиги бу ыҥырыылаах ыалдьыттар. Бука барыгытын бу Лидия Прокопьевна бу бэйэтин тус выставката аһыллыытынан Лидия Прокопьевнаны бу итиитик истиҥник Нам улууһун администрациятын аатыттан эҕэрдэлиибин уонна инникитин өссө ситиһиилээх үлэни бу туппутун тупсан истин, саҕалаабытын салалла турдун диэн баҕаран тураммыт бу улуус баһылыгын эбээһинэһин солбуйааччытын, ой эбээһинэһин толорооччу Ефим Ефимович Гоголев аатыттан почетнай грамотаны туттарарбын көҥүллээн. Почетная грамота главы муниципального образования Намский улус Республики Саха-Якутия награждается Румянцева Лидия Прокопьевна, индивидуальный предприниматель, руководитель торгового дома «Эркинте» за вклад в развитие предпринимательства и активное участие в общественной жизни. Диэн бу маны туох тааттары кэлэни, үчүгэйи, өссө да инникитин ситиһиилэри баҕаран тураммын туттарабын уонна бу олох буруолуу сылдьар Нам улууһун күнтэн күн диэн бу 2017 уонна 15 сыл бу биһиги улууспут үлэтин бу маннан бу предпринимателлэр тустарынан эмиэ баар онуттан да досугин хааччыйдык ааҕаарын уонна бары махталы кытта. Махтал буоллун. Үтүө күнүнэн күндү Лидия Прокопьевна уонна күндү ыалдьыттар. Бүгүн биһиги олус үөрүүлээх, долгутуулаах түгэҥҥэ кэлэн турабыт. Бу дьикти дьарыктаах коллегабыт Лидия Прокопьевна бүгүн персональнай быыстапкатын аһан биһигини үөрдээри бу биһигини муста. Мин Хамаҕатта коллекционердарын түмсүүтүн бу салайан хаҕалаабытым уонна бу Хамаҕатта эрэ дьонун буолбакка эрэ бу Лидия Прокопьевнаны бэйэм бу түмсүүбэр ыламмын кини дьиэтигэр биирдэ ыалдьыттыы сылдьаммын кини коллекциятын сөҕө көрөммүн бу хайдах да бу коллекция бу дьиэһигэр тахсан дьон-сэргэ биһирэбилин ылыан наада эбит диэммин киниэхэ сэмээр этии киллэрбиппэр Лидия Прокопьевна үөрүүннэн Сөмөлөспүтүгэр мин олус диэн махтанабын. Отон кини дьиҥинэн туох позитивнай баай киһи холобура хаһан даҕаны холобура мин анахпар наһаа суох диэбэт холобура токуйдуур аха токуйдуохха эбэбит аха оҥоруохха эбит диэн холобура мин кини сөбүлэҥин ылбыппыттан холобура киниэхэ наһаа махтанабын. Уонна элбэҕи эппэккэ эрэ мин кинини бу Саха сирин коллекционердарын уопсастыбатыгар киниттэн ыйыппакка эрэ кинини Бу обществоҕа ыламмыт 291 нүөмэрдээх бу значогу удостоверениены үөрэх быһыыга-майгыга туттарарбын көҥүллээтим. Бу значоктан номера иһин барытын оруобунааччы. Кини Или республиканский коллекционердар түмсүүлэрин салайааччыта Никифор Иванов или баттааһынна удостоверение туттарылынна. Онон билигин республика коллекционердарын түмсүүтүн чилиэнэ буолбутунан өссө төгүл күүстээх ытыс таспытын бэлэхтиэҕин. Нам улууһугар коллекционердар түмсүүлэригэр үс сүүсчэкэ киһи баар. Онтон баара-суоҕа персональнай быыстапканы бу Лидия Прокопьевна Нам улууһун үрдүнэн үһүс киһинэн оҥордо. Онон эҕэрдэлиэххэйин. Ити коллекционердар сүрдээх бэйэлэрэ намчы нарын дууһалаахтар уонна дьикти кэрэ эйгэтин атын дьонтон атыннык көрөллөр. Уонна бу Лидия Прокопьевна бүгүҥҥү персональнай быыстапкатын аһарынан өйдүү-саныы сылдьан диэн бу коллекциятыгар эбии бэйэм бэлэхпин туттарабын. Бу коллекционердар Нам улууһун коллекционердарын туһунан этэр буоллахха, бу Нам улууһун олох түмсүүтэ, коллекционердарын түмсүүтэ былырыыҥҥыттан саҥа түмпүппүт ол иннинэ бары нэһилиэктэринэн тупсуунан дьүөппүт. Бу коллекционердар улуус киинин халайааччыта буолабын мин. Ол иһин ити хас биирдии нэһилиэк коллекционердарын түмсүүтүн салайааччыларын кытары кэпсэтэммин дьэ дьоҥҥутун таһаарын, билиһиннэрин, дьиэ иһигэр олорботуннар, таҕыстыннар диэммит дьэ бу таһаартаан эрэбит. Манна уопсайа бу Хатан эрэ нэһилиэгэр былырыын биир, быйыл икки улахан быыстапкалар күнүнэн турар быыстапкалар, коллекционердар кэлэннэр манна отуттан тахха киһи кыттан, ону таһынан Мэҥэ Хаҥаластан, Дьокуускайтан кэлэннэр кыттаннар манна үрдээх улахан быыстапкалар буола сырыппыттара. Мантан инньэ даҕаны оннук былааннар элбэхтэр. Онон эһиги иһигитэр мин санаабар эмиэ тугу эрэ мунньар киһи хайаан да баар буолуохтаах. Онон олох кистэммэккэ баҕалыста биһиги түмсүбүтүгэр тахсын, биһиги өйүөхпүт, өйдүөхпүт. Дьэ, итини этэн туран тылы биэрэбин Марфа Семеновна Тарабукинаҕа, бизнес-инкубатор менеджерыгар. Лидия Прокопьевна уонна маннык мустубут дьүөгэлэрэ, бииргэ үлэлиир дьоно уонна маннык үчүгэй баҕайы уһуй бу үчүгэй баҕайы бу киһи бэйэтэ дууһатын ууран бэйэтэ тугунан дьарыктаах буолар это бэйэтэ туора булан дьарык булан маннык дьарыктанар киһини өйүүр поддержкалыыр дьон буола это кэлэн олордоххут дии Не этэн туран биһиэхэ именно бу Лидия Прокопьевна хаамай бастакы предпринимателлэрбитигэр ахсааннарыгар киирэр. Биһи быйыл итинник бу Александр Павлович Атласов туоҕунан быйыл уон саамай бастыҥ, хаамай биһиэхэ көрдөрүүлээх олох биирдэ да тиһэхтэрин быспакка бу бастакы предпринимателлэрбитин чиэстээн турабыт. Нагрудной знагынан ол истэригэр Лидия Прокопьевна баар. Аха, биһи киэн туттабыт. Быйыл олох бизнес-инкубаторга киирдэххинэ көрөөрүн, стенда оҥоттордубут наши лучшие предприниматели. Онно эмиэ бааллар. Биһиэхэ манна кэккэ предпринимателлэрбит. Биһиэхэ билигин эдэр ыччат наһаа бэйэтин сөбүлүүр дьарыгынан дьарыктанар буоллулар. Эдэр ыччаттар предпринимательствоҕа элбээтилэр. Онно биһиэхэ хаамай төһүү буолар. Оттон биһиги туох оҥостор дьоннорбут бу Лидия Прокопьевна курдук дьоннор дии. Инньэ этэн туран бүгүн саамай Лидия Прокопьевна бу туоҕун коллекциятын чэстиир коллектив үлэлэрин өр сыллаах үлэлэрин хайыыр күҥҥэ эйиэхэ махтал сурук туттара кэллим. От имени бизнес-инкубатора село Намцы и от себя лично выражаем искреннюю благодарность за ваш вклад в развитие предпринимательства Намского вуза. Мы знаем и ценим вас как опытного, хорошо знающего свое дело человека. Выражаем вам искреннюю признательность за ваш неоценимый личный вклад и на благо социально-экономического развития села и улуса. Желаем вам неиссякаемой энергии, бодрости духа, новых достижений в дальнейшем развитии нашего вуза, успешного исполнения намеченных целей на благо населения, стабильного развития и уверенности в завтрашнем дне, крепкого здоровья, верных, достойных друзей и коллег, которые вам уже есть, у вас уже есть, мира, счастья и любви. Пусть по жизни вас сопровождает добрая слава, почет и уважение. Билигин биһиги тылы көрдөһөбүт универмаг коллективыттан. Убастабыллаах Лидия Прокопьевна, эйигин бу бүгүҥҥү быыстапкаҕынан биһи ис сүрэхпиттэн итиитик синигаардалиибит. Уонна кидик бу Лидия Прокопьевнаныга биһи сүрдээх ате бу коллекционерын таһынан кини сүрдээх ыалдьытымсах, сүрдээх минньигэс чэйдээх хаһаайка быһыытынан билэбит. Ону ол билэтэргэ онно биһиэни хаһаайка быһыытынан ыалдьыттан ыҥырбытыгар били көрөммүт бу Маргариталыын наһаа сөхпүппүт, астыммыппыт бу коллекциятын көрөммүт. Убаастабыллаах Лидия Прокопьевна, сандал сааһы айхаллыы, санаам иитэ персональнай быыстапкам аһыллар үөрүүлээх күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Өр кэмҥэ муспут баай коллекцияны көрбүт эрэ сөхтөрөр, анньытар, интэриэһиргэтэр. Дьикти дьарыгын баай ис хоһоонноох буолан таҥаан, сайдан истин. Үтүө мааны киһибитигэр инникитин да үөрэ-көтө. Сылааһынан сыдьаайа, чэгиэн-чэбдик сылдьаргар баҕарабыт. Үтүө күнүнэн манна бу үчүгэй мероприятие мустубут дьоннор. Биһиги Лидия Прокопьевна бу персональнай выставкатынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Лиданы буоллаҕына мен аҕыс сыллартан билэбин. Кини булан уруккутун мунньар, үчүгэй баай статуэткалары дьиэтигэр мунньан да элбэх баай наһаа үчүгэй сыала биир маннык улахан баай истиэнэ барыта кини статуэткалары булааччы. Уонна баҕар эмэри киниэхэ өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри, үөрүүнү, хаһан даҕаны саппаҕырбатын, куруук маннык дьон кэккэтиэ сылдьан өссө даҕаны элбэх выставкалары оҥордун биһигини ыҥырдын. Дорогая моя подружка, дорогая Лида, подруга дней моих суровых, не только суровых, веселых, смешливых, разных. Но сегодня тоже такое вот очень интересное событие, на котором я присутствую первый раз. Когда Лида говорила, что предполагается выставка, я думала, что это будет выставка всех коллекционеров. И только на днях узнала, что это, оказывается, персональная выставка. В субботу узнала, ага, что это персональная выставка. Конечно, очень большое значение, не только, наверное, в жизни самой Лидии Прокопьевны, значение для всей семьи ее, но, оказывается, это большое значение и для Намского улуса. С чем мы поздравляем еще и Риту, которая воздвигнула ее вот на такой своего рода это подвиг, да, когда соглашаться, еще из дома выносить те изделия, которым мы даже боимся к ним прикоснуться, да, вот вытащить их, которые там, наверное, десятилетиями стояли, да? Ага, я еще говорю, ага, эти не бери, эти не бери, там вдруг сломает, вдруг разобьют и так далее, да? Она все принесла, мне кажется, да? Ага, желаю тебе всего-всего самого хорошего. Я люблю тебя не только как вот подружку, не только как человека, но и как, наверное, человека, который понимает других и, понимая других, старается помочь. Ну, помочь можно по-разному, да, помочь можно словами, помочь можно деньгами, помочь можно всем. А вот сердцем, вот так, как она понимает, наверное, это присуще не всем. Еще раз, дорогая наша подружка, любимая, единственная из всех, ну все мы единственные, в принципе, у каждого день. Еще раз с праздником, с твоим, с такой выставкой, очень значимой в жизни тебя, нас, всех вместе, тех, кто пришел. Пусть сегодня эта выставка открывается и радует многих вот такими прекрасными изделиями. Пусть придет побольше людей, пусть придут, посмотрят и, наверное, кто-то напишет отзыв. И все-таки, наверное, такое предполагается в головах, да? Ага. Все, спасибо всем, кто пришел от нашего имени, от имени подруг. И с праздником тебя. Дарю тебе наш скромный букет. Күндү эдьиийбитин персональнай выставка диэни биһи олох представляйдаабат этибит хайдах буоларын ону туран биһи эдьиийбит ылан аанньаларынан бистэ саҕалаан бистэ ону персональный выставка диэн ханна эрэ ыраах музейга туох баайдалар олороллор буолуо диэппит оказывается биһат тыбытыгар выставкалыыр киһи доҕордоох киһи баар эбит онон биһи аймахтара уонна чугас дьонноро көрбөтүннэр итиччэ үчүгэй мунньууну эҥин этон нам олохтоохторо улуус олохтоохторо бары көрөллөрө олох кэрэхсэбиллээх диэн Онутон бу биһи дьиэ кэргэҥҥэ иһин улахан достижение болар. Ол иһин биһи эдьиийбитин эҕэрдэлиибит эҕэрдэлиибитин көҥүллэһин. Оннуттан онно эдьиийбит Лидия Прокопьевна этэринэн бииргэ төрөөбүт кийиитигэр тылы биэрэбин. Саамай таптыыр, саамай убаастыыр эдьиий Лидабытын бу наһаа үчүгэй күн үүммүтүнэн эҕэрдэлээн тураммыт бу. Нескромный букет, самый красивый букеты бэлэхтиибит. Уонна уоллаана Лидия Прокопьевна кини мунньубут туохтара фигуркалара барыта арааһынай буолар. Холобурун бу оҕом бу икки ытырҕа кыргыттары мин ааттатылыр по маннык событие да холобур бу мин икки кыргыттарым олороллор бу сиэним кыыһым уолум бу кэргэним бултуу сылдьар бу ытым иҥин диэн барыта значениелаах бэйэтин олоҕор бэйэтин история курдук ону барытын билигин биһи көрүөхпүт уонна кини үөрүүтүн тэҥҥэ үллэстиэхпит Ситэрэн этиэм этэ итиннэ бу Египет Лидия Прокопьевна туга коллекциялара буоллаҕына араас туохтан тураллар итиннэ гжель да баар итиннэ туохтара кини айылҕа дьэ ити манна көрөргө курдук хатыыс тутан турар итиннэ ити эмиэ гжельгэ эмиэ баар онно хатыыстар өссө да элбэх кыыллардаах уонна ити эрэ буолбатах ити дойдуларга сылдьыбыт сирдэртэн барыттан араас магнит ким дьиэтигэр сылдьыбытыттан бары билэргит буолуо холодильнига олох иннэ-кэннэ барыта магнит сууллуох курдук ол ати аймахтар ааттарыттан өссө төгүл коллекционердар обществоларыгар киирбитинэн эҕэрдэлиибит Экскурсовод кытта кэпсиигин Бу, например, Бу бу балаана мин уобарҕам сөптө. Мин бэйэм сылбынан оҕуспун, знакпынан девабын. Бу бу статуэтканы мин кэргэним бэлэхтээбитэ. Ити аҕыһын хасарыһыллаахха аҕыһын алта гыныллаахха кэргэним бэлэхтээбитэ. Өйтөн хааланна. Уох, эрдэттэн халаммыта. Ону кини куораттан хантан эрэ булан аҕалбытыгар мин бу оҕуһу сөбүлээбэтэҕим. Бастаан быка зарага бу миин олордон биспиккин диибин сен. Онтон балана кини этэр балар. Сылым оҕус бэйэҥ диэбэҕин бу тохтаан ыллым диир. Аха. По теме ыллым диир. Ээ кижик таҕаны диэн онтон арыча. Көрүстаан билэн Көрүстаан олох билэн билин саамай олох Бу мантым главное олох туох бүс бүдү килдьэр. Хаама үчүгэй олох. Оттон уонна туох ким баар. Оту бу бу мантыла бу аттарбын наһаа сөбүлүүбүн, бу маҕаннарын иһин наһаа сөбүлүүбүн. Бу бу эмиэ холобур оҕус бэйэм обраһым. Он үлэһит баҕайы курдаханады маны көрбүппүн. Оҕус ылыгар төрөөпүн улааты гыдьык үлэһиппин быһылаах дии саныыбын. Уонна дойдум Бүлүү, ону Бүлүүлэр мин аһаҕар диэн билэбин. Бу, бу специально кыспар оҥорбут. Кыспар. Бу мозаика диэн, мозаика курдук били туга били туох буолбатах. Түк муннукту, хаамай туга ол баар. Төгүрүктүү эбити болар түргэн буолуо эбит. Бу мозаика курдук түөрт муннукту онон били Местин буларга наһаа ыарахан этэ. Наа онно оҥорбут. Чуут быраҕа сыспытым. Оту бу балары буоллаҕына тоҕо эрэ ойууларын сөбүлүүм быһылаах. Бу иконалар дэнэр. Иконнар. Ойуулара араас өҥүн сөбүлүүн быһалаах өҥнөрүн. Ол иһин хайда эрэ ыларбар маннык ойуулары көрөбүн. Светлый баҕайылар. Бу оҕуруо, бу оҕуруобун хаамай олох күндү оҥоһук курдук саныыбын. Түбүтү бу Е бу кэргэммин эрэ оҥорбутум. Бу мотивын бу иккис сохайстыл үлэм. Бу манна көрөн олорон кини били наһаа уһун ырыа баар. Ат туора кани туора диэн ырыа баар дии наһаа уһун ырыа. Ону үөрэтэн бу манна. Пойдем с тобой по полю Ага, пойдем. вот итини ынырты бат наизусть биле. По полю Үөрэппит ити. пойдем. Уонна бу ата көрө-көрө элбэхтик ыллаабыта буолуо. Оны ол иһин мин хан хачы көстөр. Бу ат. Сөбүлээн ыллаабыт буолла. Дьиэ кыыла, ойуур кыыла, иһин диэммин тус-туһунан биле араарымын бэйэм тохтор Холкалардаахпын специально. Онтон маны арычча көтөр көтөрдөр диэн туспа буолуохтаах этэ. Кыыллар туспа, дьиэ кыыллар туспа, ыттар туспа. Бу, бу наһаа үчүгэй туох турар. Шкатулка. Маны мен гастрономҥа үлэлиир ким диэн Мишкина диэн бабушка бар этэ. Бу соҕотох түөчэ бабушка. Ол, ол миин оҕо курдук оҥостор этэ. Онно кини аҕалан бэлэхтээбитэ. Бу буола тыынча 800 хас аралдаах кинитэ бүгүн. Санкт-Петербург. Хас эрэ диэн этэ. Тыынча 800 солуонник хас эрэ 800 диэн Бу манна хайа. Бу, бу туохтан ылбытым? Вьетнамтан ылбытым. Бу семья диэн тема. Семья диэн туох этэ? Слоннар. Ону холобур мин аны семья диэн бэйэм билэмиэ туохтахпалаан туспа. Онно бу маны бастаан турарбыт. Это маны туруоран бараммын төгүрүйэ биһи образтарбытын холобур туруорбут буолаан Бастакыларым буһуйдьаллар. Улаан дьиттэн ылбытым. Ини көрөн баран наһаа үөрбүтүм. Онтуйум ити эмиэ Интернетке бутуха баар дии. Хас арыгылаахтар диниге. Наһаа старинная эбит ээ. Бу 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 кытай кыргыттара. Бу бу маман вообще болбут кыча. Обычно музейга экспонаттар Буттун эмиэ саамай олох сөбүлүүр, саамай киэн туттар бір статуэткаларым булар. Бу били царевна Медной горы диэн этибаттар. Царевна Медной Хозяйка Медной горы диэн. Ити хасыллаах билим Самый старинный булу. Уонна бу туохта Москваттан туохтан специально вернисажтан атлаары. Бу биһи кэргэммин кытта образка турар бу. Бу семья диэн турар, дьиэбэр турар. Семья диэн уголбар турар. Бу улахан кыыһым обраһа турар бу. Бу буолла кыра кыыһым обраһа. Мальвина. Уонна сиэннэрим кинилэр ханнары бааллар. Онтон доҕоттордуннуннар диэн бэйэбил бытым даҕан пока. Это уопсайа 12 коллекция 12 сокола. Уопсай улахан коллекция. Бу мозаиканы, алмазный мозаиканы оҥорбут хартыына. Аҕам наамын оҥорбут. Он били манныгы заказка ылаллар эбит. Москваҕа хаартыска маннык качествоттан көрөллөр эбит. Ону качествотыттан көрөннөр бастаан черно-белайтан эдэр хыдьыбыппытын оҥоттороотум аҕалтараатым. Ону тохтообуттара. Качество куһаан диэн черно-белый ылбатахтара. Ол иһин бу билиҥҥи тоһототтаабыт. Память буолар. Аҕабыт памяти. Бу албата коллекциялар. Бутакай коллекциялар. Надо бутакай. Güzel, güzel güzel. Күн күндү бу Аппааны музейын үлэһиттэрин уонна дьүөгэлэрбин, бу кэлбит ыалдьыттары эһи миэхэ кэлэн ыалдьыттаабыттар истиҥник махтанабын. Үөрэбит, конечно. Бастаан оттон бу саамай хаҕалаабыта ити Маргарита Евтропьевна хаҕалаабыта. Онно мин ааһан мин эх диэппин олох даҕаны өйдөөбөппүн, сөбүлэспиппин эбит. Онтон ыраахтаа дьэ умнан биэспитим кэннэ бу айаннаан кэлбитим кэннэ дьэ олох бу буолла. Давай. Онтон бу убатаа истибитим вообще персональный диэн ааттаммын. Онтон мин наһаа соһуйдум онно вообще олох көҥөннүм аҕай. Персональный диэн наһаа улахан ааттааҕым. Диэн холобур мин илиибинэн оҥорботох буоллаам дии. Манна намҥа кийиит буола кэлэн бараммын кэргэним ийэтэ Мария Григорьевна туохтаабыт киниэхэ бааллар этэ аҕыйах сутуйатка. Ону көрөн бараммын онтон ону сөбүлээммин айаннаан айанныы сылдьаммын көрөн бараммын дьэ олох ымсыыбыппын ылан иһэр буолбутум. Инник инник диэн этэн туран оттон наһаа улахан выставка Махтанабын ыалдьыттыы кэлбиккитигэр. Уонна маннык выставка тэрийбит, сүүрбүт-көппүт, мин кыыһырарбын барытын уйбут. Хапырыыстаатым аҕай ээ. Хапырыһырдым, хороҕор күлэбин, хороҕор кыыһырабын ии. Хороҕор ытыы сыһабын ии. Персональнай диэбиттэрэ субуота хайааппыный? Таах сөбүлээн Ытыы ыстым мин персональнай диэбиттэрэ вообще. Мин мин булан ханаабытым коллекционердар уопсай выставкалара миэнэ манна хайыннар муннукка турара буолуо диэн санаатаҕым дии. Маргарита Евтропьевнабар махтанан тураммын бу сэмэй бэлэхпин синьэх туттарым миин бары тулуйбутум Онун олом кедердибеппин нүнү кетек кетек. Бүгүҥҥү быраанньы бэлэхтээбит Лидия Прокопьевна бэйэтигэр улахан махтал. Манна кэлбит ыалдьыттарга өйдүүр хамын астылар диэмин бу сэмэй бэлэхпин бу саха сирин ручкаларын туттар. Суруй буолла. Спасибо. Сэрэ кимиэхэ эрэ урушканы төрүт Чэ, улахан махталы кэтэбит. Биһиттэн бу ыалдьыттар аттарыттан миэхэ бу урукку коллега Маргарита Евтропьевна эмиэ ыҥырбыта. Наһаа үчүгэй выставка буолар. Лидия Прокопьевна диэни онно кэлэҥҥит көрөн иһин диэбитигэр бу быһа гыммакка кырдьык хаһан даҕаны маннык тугу маннык экспонаттары мунньууну көрө илик этибит. Үчүгэйдик бүтүн улаханнык элбэхтик арыллар. Онтон бу Лидия Прокопьевнаны маннык быыстапкатынан үчүгэйдик итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна туох баар бары үчүгэйи, доруобуйаны баҕарабыт. Онтон бу кырдьык сүрдээх элбэх хас эмэ сылы быһа мунньуллан-мунньуллан, наһаа үчүгэйдик хараллан-хараллан, дьиэ иһинээҕи дьоннор бары өйөөн, убаан, илдьэ сылдьыбыт туохтара буолла экспонаттара, статуэткалара. Уонна бу хаһан эрэ, ханна эрэ, ким эрэ сүрдээх үчүгэйдик тутан-хабан, өйүн-санаатын ууран, дууһатынан оҥорон, хайа эрэ фабрикаҕа оҥоһуллан, уһуннук тиэллэн, ханна эрэ баччараах дойдуга кэлбит, кэлэн бу билигин иккис үйэтигэр кэлэн бу выставка буолан турарыттан бу бэйэлэрэ да үөрэллэрэ буолуо диэххэ. Потом оҥоһуллубуттар олох ырааппыт экспонаттар буолла дии. Уонна оттон Биэһин икки ыллаабар итини. Уонна бу туох Шкатулка үчүгэй бэйэлэр. Онотон бу Лидия Прокопьевна дьарыга сүрдээх элбэх эбит. Ити быыстапкалара, эҥиннэрэ уонна бу дьиэтигэр баар оҥоһуктара эмиэ сүрдээх киһи болҕомтотун тардаллар. Онон киһитэ оттон өссө үүнэ-сайда тур. Уонна бу коллекционердар туохтарыгар киирбиккинэн өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Уонна Маргарита Ефимовнаҕа өссө маннык дьэ салгыы үчүгэйдик биир дьиэ кэргэн курдук үлэлии сылдьаргытыттан сылдьаргытыгар баҕарабыт. Сүрдээх үчүгэй кэллэктиип эбит аҕыйах буолан баран бу универмагтар бары курдук түмсүүлээххит, эйэ дэмнээххит көстөр. Онон барыта этэҥҥэ, доруобай буолун диэн. Мин өссө биир этиэм этэ. Бу выставка, конечно, ханнык баар выставка турар сириттэн эмиэ ураты суолталаах буолар. Холобура, аҕыйах даҕаны малы бэйэҥ хайдах туруораргыттан, холобура, баар симэн кэбиһиэххин сөп. Онон холобура бу биһиги выставкаһыт уонна бу тэрийээччилэр ааттарыттан бу Хатыҥ Арыы музейын коллективыгар, эйэлээх коллективыгар бу биһиги аҕалбыт экспонаттарбытын кинилэр бэйэлэрэ туруорбуттара, барытын бэйэлэрин харахтарын көрүүтүнэн. Онно холобура мин саныахпар олох удачнайдык турбут дии саныыбын. Көрөргө да удобнай уонна холобура барыта хайда эрэ аттарыллан, ханан эрэ кинини бэйэтин үлэлэрэ, ханан эрэ бу кэлбэтэх коллекцията, онно бу саамай сыаннай бу. Ону холобура коллектив та биһиги улахан махталбытын тириэрдэбит. Манна бастаан куттал баарыта хайда ол дьэбити аҕаллабыты хайдар күнүнэн баран баран аҕал туруорар эмиэ ыарахаттардаах буолла. Дьэ онно холоро неделя сото туруоҕа ону үтэн хаалыы хайыһо онно барыта камера баар онно үлэһиттэр бааллар барыта хатанар барыта көрүллэр холобура дьон көрөлүгэр иһин барыта условия барыта баар диэн холобура дьэ ити кэлэн тураллар. Онон оттон музей коллективыгар өссө да ситиһиилээх үлэни, оннотон көрөөччү элбэх музейга сырыттын, интэриэһиргээтин, оннотон бары үчүгэйдик. Бу Лидияны кытта мин репортан это коллега курдукпут. Курдукпут буолла, это коллегалар курдукпут буолла. Лидия бэйэтэ киһи быһыытынан сэргэх, ити манна эппиттэн курдук позитивнай. Онутан биһи аймахха бу Нам улууһугар биһи аймах элбэхпит, үрмэһэттэринэн, дьаакынаптарынан барытынан онно биһиэхэ бу хаамый үчүгэй кэрэ кийииппит, сүрдээх элэккэй сайаҕас, үлэһит, главное. Уоннаттан мин куруппар маннык бу выставка тэрийээччи именно еще индивидуальная выставка диэн коллекционер диэн бу бастакыбыт быһыылаах. Инньэ гынан соһуйар ки, үөрэр ки көрөбүт. Биһи бу уопсай экспонаттартан диэтиэр, конечно, көрбүппүт. Ол гынан бараммыт онно били хайда эрэ мимоходом туох курдук көрөн аһарабыт. Үчүгэй баайдар эбит диэн. Манна булаана уже киһи итэр курдук тематынан көрөбүт. Онон Лидия өссө даҕаны үлэтин таһынан маннык үчүгэй баҕайы бу хобби диэххэ дуу буолар буоллаҕа дии. Именно бу духовнай уопсайынан барыта хайда эрэ уруккуттан билиҥҥээҥҥэ дылы үчүгэй баҕайы экспонаттар диэххэ дуу. Уонна хаамай үчүгэй мин бу сөбүлээбитим били бэйэтин тематикалыыра үчүгэй эбит. Бу статуэткаларын сиэннэригэр тиийэ бу билигин уже хомуйан эрэр. Онон макканаанньан сиэннэриттэн хос сиэннэр киэннэрэ барыахтара уонна Онон үлэҕэ, дьиэҕэр-уокка, оҕолоргор бары этэҥҥэ буолун, дьолу-соргуну баҕаран туран, маннык үчүгэй баайытык үөрэ-көтө бары көмөлөсүһэн, өйдөсүһэн олоруоххайыҥ. Махтал! Дугуйаҥҥыны хаампыт сиригэр долгуну курдуго түүнэ Таптыы көрбүт алаастарыгар кустук түһэни көччүйэ.